жақын бір жауһар ауасы керем ата мекенім төменгі мәреге қазір кереметтей залыма қол жеткеріп жатқан мына ардақты ел ағасы Қызылқұм ауылының ақсақалы байлар жандар Еркінбек ақсақалдың аты менен мына баласы Жандос палуан тастады мына ардақты ағайын әй бәрекелді көк бар жерде болсын а бәрекелді мына Шәуілдір Апсабаттан келген Доспал палуан мына байлар жандар Әбдіразақ ақсақалдың аты менен мына байлар жандар Әбдіразақ ақсақалдың аты менен жоғарғы мәреге Шәуілдірден келген мына Доспал палуан тастады мына ардақты ағайын жоғарғы мәреге төменгі мәреге байлар жандар Еркінбек ақсақалдың аты менен мына баласы Жандос палуан тастады бағлан кеш бағлан шартаққа келші бағлан барып жібере берейік па сұлтеке сапеке еңкей бес мың теңге барып аласыздар бес мың теңгені келіп аласыздар мінекей бағлан шартаққа келші көкпар алатын бағлан сен басасың ба не жоқ ой ана өзі басасың ба айдос айдос қарабай басасың ба жоқ матан ішінде болсын да матан ішінде болсын да кестірем сенен бір әкпесің жоқ па жаңа көк бара алатын бағлан шартаққа келші сырлыбай аға келіп бір жақсы батаңыз беріп кетсеңіз сырлыбай аға мына сапеке көкпарды бері алдырыңыз көкпарымызды бекітіп алайық беріп жатқан көкпарың құтты болсын жақсылық аттар сүрбей аман есен той болсын құда қаласа рахмет көкем ниеттер қабыл болсын төменгі мәреге айтулы атбегі қыпшақ сабыр ақсақалдың аты менен міне сәду қажы ақсақалдың немересі ыбырай палуанның баласы дәулет палуан тастады мына ардақты ағайын төменгі мәреге жоғарғы мәреге байлар жандар жұман ақсақалдың аты менен міне тоқболат нарыбек палуан тастады мына жоғарғы мәреге байлар жандар жұман ақсақалдың аты менен тоқболат нарыбек палуан тастады мына ардақты ағайын төменгі мәреге айтулы атбегі ардақты ел ағасы мінекей қыпшақ сабыр ақсақалдың аты менен алғи дәулет палуан тастады мына кел кім басады қана сабыр ақсақал болсаңыз келіп бір жақсы бата беріп кетіңіз сабыр мырза қане қайсы жеңілдеу көкпарды кім нұрбол өзің басасың ба нұрбол бәрекелді ниеттер қабыл болсын құда қаласа той құтты болсын той құдайдың қазынасы деп жатамыз бәрекелді мына қанша көкпар алатын бала қаяқта қолыңды жай қана бәрекелді мына жарылқа алла қабілет жарылқаудың қамын ет ізет абырой бақ дәулет қыдыр қарап бақ қонсын
әуелі Алла оңдасын, пайғамбар болсын жолдасын. Өткендерді ойласам, әруақтарым қолдасын. Басыңа Алла бақ берсін, баяндығы нақ берсін. Қырда жүрген қыдырды дәл осы үйге ап келсін. Тәңір берген несібең тепкілесе кетпесін. Көре алмаған дұшпаның мұратына жетпесін. Аманда болсын малбасың, еш жамандық болмасын. Шүпірлеген үйіңде балаларың көп болсын. Көргеннің шаттық той болсын. Бергенде батам сол болсын. Құлқалы қуаттың қуатын берсін. Әлхамдүлләнің берекесін берсін. Келіндердің етегіне Алла қошқардай қошқардай ұл берсін, аумин, Аллаху акбар деген екен де баяғыда бір қария. Айда, төменгі бәре тастат, айдос. Түспесе есебіміз. Бәрекелді. Бір серке 5000 теңге. Бір серке 5000 теңге бары боласыздар. Бір серке 5000 теңгені келіп аласыздар мұны құда қаласа. Алла үміттеріңізді берсін, тақымдарыңыз талмасын айналайын палуандар. Оспан палуанның баласы қанат палуанның жоғарғы мәреге. Көп бар жерде жатсын жігіттер, ең кеймеңіздер мінеке. Екі жағын саған палуандар. Нұрбол, кел Нұрбол мұны. Қыпшақ, Диян Ақсақалдың аты менен мұны. Жоғарғы мәреге Диян Ақсақалдың аты менен мұны алғы. Оспан палуанның баласы қанат палуан тастады мұны ардақтаған қадірменді қонақтар. Бір серке 5000 теңге. Енді атегелер еріп келе беріңіздер. Еңке! Еңке айналайын палуандар мұны. Бағлан! Бір серке 5000 теңгені бар боласыздар, бір серке 5000 теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар мұны. Саялы Сарыағаш ауданынан келген мұны Ораз келді. Жомарт палуан басып кетті мұны. Асындағы аты байлар, жандар. Бекбол Мырзаның аты менен тастады мұны құда қаласа. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салынба қол жеткер жатқан мұны. Байлар, жандар, Бекбол Мырзаның аты менен Саялы Сарыағаш ауданынан келген мұны. Ораз келді, Жомарт палуан тастады мұны. Қыпшақ Сабыр Мырза болса бір той төріне келіп жақсы батаңызды беріп кетіңіз. Сәке келіңіз, сәке. Рахым, Серкен дауын бересіңдер Бұны төменгі мәреге Байлар, жандар, Бақыт Мырзаның қанжар қасқа деген аты екен мұны кешіріңіздер. Байлар, жандар, Бақыт Мырзаның қанжар қасқа деген аты менен Ораз келді, Жомарт палуан тастады мұны. Төменгі мәреге қазір кереметтей салынған мұны қол жеткеріп жатқан мұны. Байлар, жандар, Бақыт Мырзаның қанжар қасқа деген аты менен мұны. Ораз келді, Жомарт палуан тастады мұны ардақтағайын. 5000 теңге бір серке барып алсаңыздар, 5000 теңге бір серкені келіп аласыздар. Енді салынды, рілетеміз ардақтағайын, айналайын палуандар. Мұны ардақты ел ағасы, аудандық мәслихаттың депутаты, байлар, жандар, Тұрсан Мырзаның аты менен мінекей. Жоғарғы мәреге Данияр палуан тастады мұны ардақты ағайын. Жоғарғы мәреге ардақты ел ағасы, аудандық мәслихаттың депутаты мінекей. Тұрсан Мырзаның аты менен Данияр палуан тастадым. Сұлтеке қаяқтасын. Сапқо.
еңгей, еңгей, көкпар жерде 5000 тенге бір серкені балып барып аласыздар. 5000 тенге бір серкені келіп аласыздар. Атекес келіңіздер мұны. Тұрстанның, тұрсөке кел мұна, сал мұндал. Әлей! Әлей! Аптадан ап. Атекелер еріп келіп отырыңыздар, енді 50-де 50% бөліп беріп отырамыз. 5000 теңге палуанға бір серге атекесінен мінген. Көкпар жерде әрекет қыл, айналайын палуандар әрекет қыл. Көкпар жерде жатыр. Еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар. Қалымжан палуан, әп бәрекелді мұны, алталашқа белгілі Жақып қажақ сақалдың баласы мұны. Қалымжан палуан, құйысқансыз әлім мұрзаның аты мені мұны, құйысқансыз әлім мұрзаның аты мені мұны жоғарғы мәреге. Қалымжан палуан тастаса, төменгі мәреге. Байлар, жандар, айтулы атбегі әлімжан мұрзаның аты мені мұны. Бегумұрат палуан тастады мұны. Сұлтеке, Сапеке. Еңкей! Еңкей! Мұны төменгі мәреге жаңа кереметтей салымға мұны айтулы атбегі байлар, жандар, әлімжан мұрзаның. Гүлсары деген аты мені мұны. Маңқытай, шәуілдірлік Бегумұрат палуан тастады мұны. Ардақта ғайын жоғарғы мәреге әлім мұрзаның аты мені мұны. Шаншықылы ғалымжан палуан тастады. Еңкей! Еңкей, еңкей айналайын палуандар, 5000 тенге бір серкені барып аласыздар, 5000 тенге бір серкені келіп аласыздар мінекей. Ербол, шартаққа келші, Ербол. Көкпарды дайындаған Ербол, кеш шартаққа. Шалқаннан бақыт таппай өтерім, жерде жүріп шықы мінбей жалғанда, аламанда атоздырмай кетерім. Қазақ болып туылмағанда не тегім, өкініштен өртенерім өтерім. Ербол, шартаққа келіп кетші, Ербол. Көкпарды дайындаған Ербол, кел айналайын. Төменгі мәреге Саңғыл Елбек мырзаның аты мен мені шәуілдірлік Нұрқа палуан тастады мұны ардақта ғайын. Ораз келді, жомарт палуан басып келе жатыр. Көкпарды, әй, бәрекелді. Көкпар ауыстырмайсың ба, Сапеке?
Жомарт, берекеле берші айналайын, берекеле берші. Төменгі мәреге саңғыл Елбек Мұрзаның аты менен мұны маңқытай нұр қапалуан тастады мұны ардақтағайын. Ағалтыннан келген құйысқансыз Әлім Мұрзаның аты менен мұны. Ағалтын елді мекенінен келген құйысқансыз Әлім Мұрзаның аты менен жоғарғы мәреге Оразгелдінің дарабоз палуаны Жомарт палуан тастады мұны ардақтағайын. Орта қабартпаста. Еңкей. Еңке айналайын палуандар мұны. Бір серге 5000 теңгені барып аласыздар, бір серге 5000 теңгені келіп аласыздар мұны. Төменгі мәреге жаңа кереметтей салымға мұны айтулы атбегі саңғыл Елбек Мұрзаның атымене мұны кей. Маңқытай шәуілдірліп Нұрқа палуан тастаса мұны. Жоғарғы мәреге құйысқансыз Әлі Мұрзаның атымен, Әлі Мұрзаның атымене мұны кей. Оразгелді Жомарт палуан тастаған болады мұны. Көкпар жерде еңкейіңіздер айналайын палуандар. Елбек, атса аттың салымын алып көт, Елбек. Шайоларса шеткетем антырайық. Мұны қазақтың нағыз қас батырлары шыңдалған шымыр денелі білекті жүректі азаматтар ардақтағаймы. Шеге тағаны сақтаса, таға тұяқты сақтайды. Тұяқ тұлпарды сақтайды. Тұлпар үстіндегі ерді сақтайды. Ер алтындағы елді қорғайды деген ардақтағайым. Біздің атқа мінер ел қорғайтын азаматтар мұны. Ораз келді. Бағдәулет палуан көтеріп жатыр мұны көкпар. Нұрқа палуан қаусып жатыр мұны. Бәрекелді мұны. Саңғыл Елбек Мұрзаның аты менен мұны. Нұрқа палуан басып кетті көкпарды мұны ардақтағайын. Бәрекелді мұны. Айтола атбегі жаста болса небір аттарды баптап шаптырып жүрген мұны сүткенттік. Саңғыл Елбек Мұрзаның аты менен киелі шәуілдірден келген мұны. Маңқытай Нұрқа палуан төменгі мәреге тастады деп тұрмыз мұны. Шалғаннан бақыт таппай өтерем Желдей жүрін шылқын өлмей шалғанға Аламанда Әй, әй, дуар, қалдың сені қара! Қосай дәлі! Бер бір салым! Өртелерден өтемін Қасиетті домыраны қолпалмай Тұрынды әлі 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 Елбек кел аттың салымын алмын. Төменгі мәреге қазір кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мұны. Саңғыл Елбек Мұрзаның аты менен мұны. Шәуілдірлік Маңқытай Нұрқа палуан тастады мұны. Ардақтағайын көкпар келе жатыр жоғарғы мәреге мінекі қараңыздар қандай керемет көрініс мұны. Қазақтың нағыз қас батырлары жүректі білекті азаматтары деп білеміз мұны. Бәрекелді айдай бер, айдай бер палуан. Бәрекелді Нұрболат палуан мұны. Байлар жандар Алтынбек палуанның баласы. Оразгелді Запчас Ерболдың аты менен дейді мұны. Оразгелді Запчас Ерболдың аты менен жоғарғы мәреге байлар жандар Алтынбек Мырзаның баласы Нұрболат палуан тастады мұны ардақтағайын. Сәке. Еңкей. Еңкей, еңкей айналайын палуандар, Алла әуметтеріңізді берсін, тақымдарыңыз талмасын, жасат айналайын палуандар, 5000 теңге бір сергені барып алсаңыздар,
Бесің денге бір сергені мінекей келіп аласыздар мұны. Жасат айналайын палуандар мұны. Аббара келді жасат мұны. Париж Бақтыбай Мырзаның атыменен. Шәуілдірден келген жас палуан, жас бері Нұрлыхан палуан мұны. Мұны төменгі мәреге қазіргі кереметтей салма қол жеткеріп жатқан мұны. Айтулы Атбегі Сүткентті Париж Бақтыбай Мырзаның Аққоян деген атыменен мұны. Нұрлыхан палуан тастады мұны, Шәуілдірден келген жас палуан мұны, Нұрлыхан палуан тастады төменгі мәреге мұны. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салма қол жеткері жатқан мұны, Шәуілдірден келген жас палуан мұны, жас бері Нұрлыхан палуан мұны, Айтула Атбегі Сүткентті Париж Бақтыбай Мырзаның Аққоян деген атыменен тастады ардақты ағай мұны. Әп бәрекелді мұны түзел атаның немересі, Шүрембай Мырзаның баласы Алғи Арысбек палуан. Ардақты ел ағасы Ақболат Қаблан Мырзаның атыменен мұны. Байғасқа деген атыменен мұны. Сұлтеке, Еңкей, Еңкей алайын палуандар мұны. Жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мінекей, Айтулы Атбегі ардақты ел ағасы Шардара ауданының құрметті азаматы Ақболат Қаблан Мырзаның атыменен міне, Байғасқа деген атыменен Алғи Арысбек палуан тастады мін ардақты ағайын. 5000 теңге бір серкені бар болсаңыздар, 5000 теңге бір серкені келіп аласыздар мін. Мені жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салыма қол жеткеріп жатқан мұны. Ардақты ел ағасы бүкіл Шардара ауданының жанар жағармаймен қамтамасыз етіп жатқан мұны. Ақболат Қаблан Мырзаның атыменен Алғи Арысбек палуан тастады мұны. Көкпар көтерілді, Дәулет палуан көтеріп жатыр, көкпар керме болып жатыр. Мінекей қараңыздар Шардақтағы қандай керемет көрініс. Мықты бол айналайын палуандар мұны. Тартсаң көкпарын тартасың мұны. Көкпардың төрт пақайы бар, тарта бір қалағаннан ұстап. Дәулет палуан басып кетті мінекей көкпарды. Сүлейп Марат ағасынан мұны Алматыдан келген 5000 теңге салым бар келіп түсіп жатыр, рахмет мұны. Марат ағасынан
5000 теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Рахмет мені барша салым тіккен азаматтар. Марат Қажы ағасына мені бәрекелді мені байлар жандар Алтынбек Мырзаның атау деп тұрмыз мені астындағы аты. Сәду Қажы Ақсақалдың немересі, Абырай Палуанның баласы, қалған сырлы Дәулет Палуан басып кетті мені. Әне бір бала қатыр тартып жатыр. Тарта бер Палуан мені. Бәрекелді мені. Мені төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткері жатқан мені. Айтулы атбегі не бір жақсаттар тәрбиелеп шаптырып жүрген мені. Байлар жандар Алтынбек Мырзаның атымен мені. Алғи Дәулет Палуан тастады мені ардақта ғайын. Абырай Палуан болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп кетсе. Бақыт Палуанды айтқанбыз. Бақтаға келіңіздер бар болсаңыздар мені. Абырай Палуан, Шүренбай ақсақал болса мені қалған сырлық келіңіздер мені. Бата көптік етпейді мені. Жаңбыр менен жерге көрер, бата менен ерге көрер деген мені қазақта жақсы қанатты сөз бар ардақта ғайын. Мені ардақта ғайын қадірменді қонақтар мені. 6 январ күні Шардара ауылы Тұрысбек Қажы Көкпар алаңында Шардара ауылының Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектептің 10 жылдықтан азаматтары бір күндік көкпар той береді. 500 мың теңге 50 майда мал 4 өгізі бар тойханадан. Тойға тамашаға өтіңіздер. 7 январ күні міні Шардара ауылының міні дальнобойщик камазистері бір күндік көкпар той береді. 1 000 000 теңге ақшасы бар тойханадан. Тойға тамашаға өтіңіздер мінекей. Жақсыдан қыдырып жүрсе арыс артында шымырып жүреді деп жатамыз міні. 9 желтоқсан күні Қоссейіт елді мекенінде міні Қанат Палуанның бір күндік көкпар тойы болса, 10 күні Сүткент елді мекенінде Бақыт деген азамат көкпар береді. Тойханадан 800 мың теңге ақша 50 майда мал бар деп жатыр міні. Баршаларыңызға той тойлап қыдырып жүруді Алла нәсіп етсін міні ардақта ғайын. Жақсы адам қыдырып жүрсе ырыс артында шұбырып жүреді деп жатамыз міне. Жақсының аспанында бұлт болмайды, жаманның қадамында нық болмайды. Жалғанда жақсылармен сыйлассаңыз пейіштің есігінде құлп болмайды деген мінекей. Баршаларыңызға жақсы болуды Алла нәсіп етсін ардақта ғайын. Баршаларыңызды міне күні кеше өткен Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніменен құттықтаймыз ардақта ғайын міне. Кеше 1 желтоқсан күні міне Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күні аталып өтті. Мерекелеріңіз құтты болсын Құда қаласа. Міне төменгі мәреге байлар жандар айтулы атбегі мінекей 40 жылдан бері ат шаптырып жүрген міне осы көкпарымыздың өсіп өркендеуіне өзіндік үлесін қосып жүрген азаматтардың бірі Алтынбек Мырзаның атыменен мінекей Сәду Қажы Ақсақалдың немересі Абырай Палуанның баласы Дәулет Палуан тастады міне ардақта ғайын. 5000 теңге бір серке барып аласыздар, 5000 теңге бір серкені мінекей келіп аласыздар дегенбіз. Әрекет қылыңыздар айналайын палуандар, әрекет қылыңыздар. Енді салымды көтереміз. Ақырыда жақындап келе жатыр көкпарымызды мына атбегілер. Палуандар қаттырақ ұмтылыңыздар мына.
Мені ардақтаған қадырменді қонақтар бүгінгі күні көкпар беріп жатқан мені кей. Қуаныш көкеміздің баласы Рахымжандай бауырымыз мені әуелі Алладан, одан кейін көптен бата сұрап мені. Ол перзент сұрап беріп жатқан бата алу көкпар тойы мені. Ниеттері қабыл болсын. Не ниетпен беріп жатса, сол ниеттерінің бәрі қабыл болсын. Келер жылы Алла келінің етегіне қошқарды, қошқарды ол берсін дегіміз кеп жатыр мені кей. Бәрекелді палуан айдай бер, айдай бер, айдай бер. Көкпар ауыстырмайсың ба, Асабеке? Бола ма? Бер айдаш, бер айдаш, ау көкпар ауыстырып алайық. Берекел, берекел. Палуан, ақыл палуан. Бәрекелді, мен ардагер, ұстаз палуан, мен Алтынбек палуанның інісі. Ақыл палуан. Адай, Есен Мырзаның аты мен емін. Жоғарғы мереке Адай. Есен Мырзаны атыменен жоғары мереге қыпшақ ақыл палуан тастады мына ардақтағайын. Көкпарды ортаға барып тастаңыздар. Көк тойды бұзбай жігіттер мына, той бұзған той көрмейді дейді мына. Тәртіпке бағынған құл болмас, тәртіпке бағынбаған ел, ел болмас деген мына қазақта жақсы қанат сөз бар. Түстіме көкпар жерге, еңкей! 5000 теңге бір серкені барып аласыздар. 10000 теңгені келіп аласыздар. Ат құлады, тоқтат, жігіттер ат құлап жатыр. Сәл сабыр қылайық, жігіттер. Сәл сабыр қылыңыздар, ат тұрды ма? Болды, еңкей, арғымақты түсінен, азаматты ісінен танисын деген көрсет өзіңді палуан мінекей. 5000 теңге бір серкені барып алсаңыздар, 10000 теңгені келіп аласыздар мені. Дәулет палуан басып жатыр мені көтерді. Қанат палуанға ауысты мені, бәрекелді палуан мені, Оспан палуанның баласы, қанат палуан басты мені, астындағы аты Айтулы Атбегі, не бір жақсы аттар тәрбиелеп шаптырып жүрге мені, байлар, жандар, Алтынбек Мырзаны атау деп тұрмыз мені кей, бәрекелді, 5000 теңге бір серкені барып алсаңыздар, 10000 теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар мені кей, жасат палуан. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мінекей Айтулы Атбегі не бір жақсаттарын тәрбиелеп баптап шаптырып жүрген міне байлар жандар Алтынбек Мырзаның атыменен алғи Оспан палуанның баласы қанат палуан тастады міне ардақтағайын. Палуан қамшыла атты, Найман Омар палуан. Бәрекелді, жер айсын палуан. Көкпар жерде болсын. Зәуірбек ақсақалдың атын мені мені, ардақты ел ағасы көргені жақсы көшпастайды деген мені. Байлар жандар Зәуірбек ақсақалдың атын мені, Найман Омар палуан тастады мені ардақтағай жоғарғы мәреге. Сұлтеке, еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар. 5000 теңге бір серкені барып алсаңыздар, 10000 теңгені келіп аласыздар мінекей. Әрекет қыл, көкпар жерде жатыр палуан. Көкпар жерде салымды енді көтереміз. Әрекет қылыңдар айналайын палуандар. Әрекет қыл, еңбек қыл мінекей. Бәрекелді. Міне қараңыздар жардақтығы. Қандай, ана палуан, тұрып көт айла. Тұр, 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 шық көт. Бегмұрат палуан, жарайсың мені, шәуілдірлік мені. Не болды, Бегмұрат? Қап әттеген ай жақсылап, айда атты. Маңқытай Бегмұрат палуан, арғын сансызбай ақсақалдың атыменен басып кетті ау деп тұрмыз. Жарайсың палуан. Айда, 5000 теңге бір серкені барып алсаңыздар, 10000 теңгені мінекей келіп аласыздар. Атегелер еріп келіп отырыңыздар, бөліп беріп жатырмыз мінекей. Атбаптау да оңай емес, айналайын палуандар.
ата-әкелеріне де қарап тұрыңыздар. Міне төменгі мәреге қазіргі кереметтей салынба қол жеткеріп жатқан міне Айтулла Атбегі арғын Сансызбай ақсақалдың атыменен мінекей Шәуіл Дірлік Маңқытай Бегмұрат палуан тастады міне. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салынба қол жеткеріп жатқан мінекей арғын Сансызбай ақсақалдың атыменен Маңқытай Шәуіл Дірлік Бегмұрат палуан тастады мінекей. Көкпар келе жатыр жоғарғы мәреге міне. Ескендір палуан міне көргені жақсы көш бастайды деген міне зиялы қауымның көшін бастап жүрген ардақты ел ағасы байлар жандар ескен Зәуірбек ақсақалдың атыменен ескендір палуан тастады жоғарғы мәреге. Жоғарғы мәреге ардақты ел ағасы зиялы қауымның көшін бастап жүрген міне Зәуірбек ақсақалдың атыменен байлар жандар ескендір палуан тастады. Сұлтеке еңкей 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 айналайын палуандар, 10,000 теңгені барып аласыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар мінекей. Жасат палуан, жасат, еңбек қыл, әрекет қыл. Көкпар жерде жатыр айналайын палуандар, көкпар жерде, көкпар жерде әрекет қыл айналайын палуандар, әрекет қыл, еңбек қыл мына. Жомарт таста енді, әй өтіп кеттің жомарт. Мына қараңыздар шардақтаға қандай керемет көріні әс мұны. Біздің жүректі білекті азаматтарымыз шыңдалған шымыр денелі қазақтың нағыз қас батырлары. Ұмтыл палуан, ұмтыл. Жайыларса шетке таман тұрыңыздар. Төменгі мәреге есен палуан тастады. Мұны белгілі кәсіпкер іскер азамат, мұны Алматы қаласынан келген.
şimdi yokum. Әп, бәрекелді мұны. Мұны айтулы атбегі не бір жақсаттар тәрбиелеп шаптырып жүрген мұны. Нұрлыбек Қожа Мырзаның аты мен мұны. Атты баптап шаптырып жатқан Нұржан баламыз мұны. Найман Омар палуан тастады мұны. Жоғарғы мәреге қазірі кереметтей салынба қол жеткеріп жатқан мұны. Айтулы атбегі ардақты ел ағасы не бір жақсаттар тәрбиелеп шаптырып жүрген мұны. Нұрлыбек Қожа Мырзаның аты мен Найман Омар палуан тастаса төменгі мәреге, бұл палуан мұны белгілі кәсіпкер, іскер азамат мұны, Алматы қаласынан келіп отқан мұны, Есен палуан, еңкей! Қыпшақ Сабыр Мырзаның аты менен мұны, Қыпшақ Сабыр Мырзаның аты менен мұны, белгілі кәсіпкер, іскер азамат мұны, Есен палуан тастады төменгі мәреге. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар мұны. Бәрекелді. Нарбай палуан басып жатыр мұны көкпарды. Қаңлы Жарқынбек Мырзаның атауы деп тұрмыз мұны ке. Жарайсың палуан мұны. 10 мың теңгені бар боласыздар, 10 мың теңгені келіп боласыздар мұны ке. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға мұны ке қол жеткер жатқан мұны. Айтулы атбегі белгілі фермер Қаңлы Жарқынбек Мырзаның атыменен Қаңлы Мұзаппар Ақсақалдың баласы Нарбай палуан тастады мұны. 10 мың теңгені барып алсаңыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар, мұны кейін алайын палуандар. Мұны төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткері жатқан мұны кейін айтулы атбегі белгілі фермер Қаңлы Жарқынбек Мырзаның атыменен Қаңлы Нарбай палуан тастады ардақты ағайын. Санжар шартаққа келші Санжар. Бәрекелді, Қылшығаш Қайрат Мырзаның аты менен мұны, Алғи Дәулет палуан тастады. Жоғарғы мәреге айтулы атбегі Қылшығаш Қайрат Мырзаның аты менен Алғи Дәулет палуан тастады. Сұлтеке. Еңкей! Еңкей! Еңкейін алайын палуандар мұны кей. 10 мың теңгені бар боласыздар, 10 мың теңгені келіп боласыздар мұны. Жоғарғы мәреге айтулы атбегі Қылшығаш Қайрат Мырзаның аты менен Алғи Дәулет палуан тастаған болса, төменгі мәреге Қаңлы Жарқынбек Мырзаның аты менен мұны Қаңлы Нарбай палуан тастады мұны. Ырысбек палуан басып кетті ма? Сағат 5 болып қалды. 10 шақты пар салым болды, айналайын палуандар. Қанат келмі, төменгі мәреге Оспан палуанның баласы Қанат палуан. Құлшығаш Қайрат Мырзаның аты менен мәреге, Құлшығаш Қайрат Мырзаның аты менен төменгі мәреге
алғы қанат палуан тастады мұр. Бақыт палуанның аты мұны мұны, домбырағасқа. Нұрболат палуан мұны. Сұлтығы, е... Еңкей! Мұны жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салынба қол жеткері жатқан мұны. Бақыт палуанның домбырағасыға деген аты менен мұны. Көкпардың көкпөрісі атанған байлар жандар Күзембай ақсақалдың немересі. Алтынбай ағамыздың баласы. Нұрболат палуан тастады мұны ардақтағай жоғарғы мәреге. 10 мың тенгені бар баласыдар, 10 мың тенгені келі баласыдар мұны. Жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салыма қол жеткері жатқан мұны. Бақыт палуанның мұны, байлар жандар бақыт палуанның домбырағасқа деген аты менен мұны. Көкпардың көкпөрісі атанған байлар жандар Күзембай ақсақалдың немересі. Алтынбай ағамыздың баласы мінекей, Нұрболат палуан тастады ардақта қайын. 10 мың тенгені бар баласыдар, 10 мың тенгені келі баласыдар. Ақкен? Жарайсымын қаңғыла Өтебай палуанмын жоғарғы мәреге тастады. Көкпар жерде болсын, ең кемеңіздер жігіттер. Адай Мұрат Мырзаның аты менен мұны. Адай Мұрат Мырзаның аты менен жоғарғы мәреге қаңғылы Өтебай палуан тастады мұны. Сұлтеке қаяқтас. Еңкей! Еңкей! Мұны төменгі мәреге Айтулы Атбегі Нұрлыбек Қожа Мырзаның аты менен Ескендір палуан тастады мұны. Төменгі мәреге Айтулы Атбегі небір жақсаттар тәрбиелеп шаптыру жүрген мінекей. Нұрлыбек Қожа Мырзаның аты менен Ескендір палуан тастады. 10 мың тенгені бар боласыздар, 10 мың тенгені келіп аласыздар. Ақыры жақында келе жатыр, айналайын палуандар. Қаттырақ әрекет қылыңыздар мінекей. Еңкей алайын палуандар, еңкей. 10 мың тенгені бар боласыздар, 10 мың тенгені келіп аласыздар мінекей. Бағдәулет палуан басып жатыр мұны, ораз келді. Жас палуан, жас бері. Бағдәулет палуан. Қарным ашы көте.
шырқайтын ән қашан қазақтың бақыты мен бағынан аршалы мен қуанс екен ар қазақтың ән қазақтың берекелі бір берекелі бір Байлар жандар Султан Мырзаның атыменен ораз келді Бағдаулет Палуан тастады. Еңкей қаңлы Жарқынбек Мырзаның атыменен мүні Сүндет Палуан. Алтын Торо деген атыменен мүні жоғарғы мәреге қазір кереметтей салымған мүні қаңлы Жарқынбек Мырзаның алтын Торо деген атыменен мүні Маңқытай Сүндет Палуан тастады мүні ардақтағайын. Төменгі мәреге байлар жандар Айтулы Атбегі Султан Мырзаның атыменен ораз келді Бағдаулет Палуан тастады. 10 мың теңгені барып аласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Жай олар абайда. Осы пардан кейін 7 пар салым қалады айналайын палуандар атбегілер. Естімедім демеңіздер мені, 7 пар салыма қалады осыдан кейін құда қаласа. Үлкен-үлкен салымдарды атаймыз құда қаласа мен ажам. Нұркен бауырымыздың тіккен $600 бар. Жарайсын мұны, әп бәрекелді, Дарханның аты мұны, Айтулы Атбегі, ардақты ел ағасы, белгілі той басшы, ұзын аталық, алғи Дархан Мырзаның аты менен, жоғарғы мәреге ораз келді, жомарт палуан тастаса төменгі мәреге. Қайрат Қажы Мырзаның аты менен мұны, Бек Мұрат палуан тастады мұны, төменгі мәреге Айтулы Атбегі, Қайрат Қажы Мырзаның аты менен Бек Мұрат Палуан тастады. Таста, таста, таста. Түскен жоғы. Еңкей. Еңкей. 10 мың теңгені бар боласыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар. Осыдан кейін 6 пар салым қалан айналайын палуандар, атбегілер естімедім демеңіздер мінекей. Төменгі мәреге жаңа кереметтей салымға Айтулы Атбегі Қайрат Қажы Мырзаның аты менен мінекей. Маңқытай Бек Мұрат Палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге алғи Айтулы Атбегі той басшы Дархан Мырзаның атымене мені. Ораз келді жомарт палуан тастады мұны. Дархан Мырза болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын беріп көтсе мұны. Белгілі той басшы ұзын аталы. Дархан кел Дархан. Шәуілдірлік жас болуа мұны. Нұрбол палуанға ауысты мұны. Шәуілдірлік Нұрбол палуан. Палуан айда айда көкпар көтеріліп кетті мұны. 10 мың теңгені барып алсаңыздар, 10 мың теңгені келіп аласыздар мұны. Шәуілдірден келген Нұрбол палуан басып кетті көкпарды төменгі мәреге. Алты жалау қалады осыдан кейін айналайын палуандар, атбегілер естімедім демеңіздер мінекей.
Дархан тойбашшы болса бир той төрүнө келип кетсе, мына Дархан мырза болса, мына Узнатай элди мекенинин тойбашчысы, талай тойдун той төрөсү болуп жүргөн. Дархан кел чартакка Дархан. Осы салымнан кейін алты пар салым атаймыз. Айналайын палуандар, атбегілер, аттарыңызды дайындаңыздар, Құда қаласа. Үлкен-үлкен салымдар аталады. Нарбай палуан, жарайсын мені, қаңлы Жарқынбек мырзаның аты ма? Бәрекелді, жоғарғы мәреге белгілі фермер, айтулы атбегі қаңлы Жарқынбек мырзаның аты менен мені қаңлы Нарбай палуан тастады мен ардақта қайын. Еңкей мені, кіші жүз, Көксудың бірінші фермасынан келген Жақап мырзаның аты менен шәуілдірлік Нұрбол палуан тастады мен ардақта қайын. 10,000 теңгені бар боласыз, 10,000 теңгені келіп аласыздар мінекей. Төменгі мәреге жаңағы кереметтей салымға мені кіші жүз Жақап мырзаның аты мені мені шәуілдірден келген Нұрбол палуан тастады ардақта қайын. 10,000 теңгені бар болсаңыздар, 10,000 теңгені келіп аласыздар мені. Осыдан кейін 5 пар салым қалады. Айналайын палуандар, атбегілер, естімедім демеңіздер мінекей. Жанқош, Жанқош кеш шартаққа. Көкпарды тартып, қызықтырым жүрген балаға, палуанға мұны тойханадан бір салым береміз деп жатырмыз мұны. Кел айналайын, кел. Мұны жас палуан, тарта бір, сөйтіп өзің салын құрып тартып жүре бермей. Он мың тенгені бар боласыздар, 10,000 тенгені келі боласыздар, айналайын палуандар мінекей. Осыдан кейін 5 пар салым аталады. Бәрекелді мені қаңлы Жарқынбек мырзаның аты мені мінекей маңқытай сүндет палуан таста. Жоғарғы мәреге қаңлы Жарқынбек мырзаның аты мені сүндет палуан тастаса, төменгі мәреге Найман Ескендір ақсақал мырзаның аты мені Бағдәулет палуан тастады. Сапеке, еңкей көкпар жерде.
Төменгі мәреге Найман Ескендір Мырзаның атыменен Бағдәулет Палуан тастаса, жоғарғы мәреге Қаңлы Жарқынбек Мырзаның атыменен Маңқытай Сүндет Палуан тастады мұнар дақтағы. 10 мың тенгені барып аласыздар, 10 мың тенгені келіп аласыздар, осыдан кейін 4 бар салым қалады. Бегмұрат Палуан мұны шәуілдірлі, Маңқытай Бегмұрат Палуан. Жарайсы мұны айтула атбегі, Қызылқымды, байлар, жандар, Әлімжан Мырзаның аты мені мұны басып етті көкпарды төменгі мәреге тастады мұны құда қаласа. Сапко, бер кел да, Сапко. Абыңдар, төрт бас алып алып та түскен жерден атай. Бер бас. Түскен жерден айналады. Міне төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға міне байлар жандар айтулы атбегі Әлімжан Мырзаны міне Гүлсары деген атыменен Маңқытай шәуілдірлік Бегмұрат Палуан тастады міне ардақтағайын. Жарайсын енді а? Енді қазір түскен жерден атайын мен палуандар дайын тұрыңдар салымды ірілетеміз. Таста, Еңкей, Найман Омар Палуан, әбірекелді. Барып аласыздар 30 мың тенге, келіп аласыздар бірегіз. Байлар жандар, Жұман Ақсақалдың аты мене, мінеке, жоғарғы мінеке, Найман Омар Палуан. Жоғарғы мінеке, байлар жандар, Жұман Ақсақалдың аты мене, Найман Омар Палуан тастады. 30 мың тенге барып аласыздар. Бәрекелді, бір өгізді келіп аласыздар. 30 мың тенгені бар болсаңыздар, бір өгізді келіп аласыздар, мінекей. Міне төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымды, міне алғы әмзе ақсақалдың атыменен алғы Қуаныш Палуан тастады мұны ардақтағайын 30 мың тенгеге. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мұны. Көкпарды түскен жерден атаймын. Әмзе Ақсақалдың атыменен, Аш Плюс деген атыменен алғы Қуаныш Палуан тастады ардақтағайын. Енді 100 доллар аталады жігіттер. 100 доллардан аталады, көкпарды түскен жерден атап жатамыз құлақ аласа. Бәрекелді, бәрекелді, бәрек, мұйқу, мұйқу, таста, түскен жоқ көкпар, таста, еңкей, 100 доллар барып аласыздар, 100 долларды келіп аласыздар, айналайын палуандар, шап енді, көрсет өзіңді айналайын палуан, мұна Қызылқымда, Байлар, жандар, Михо Палуан. Бір өгізге тастады. Ағасы Сапконың атыменен, мұны айтулы атбегі жер төрешісі боп тұрған, мұны Сапконың атыменен бір өгізге Михо Палуан тастады мұны. Әббәрекелді. Асқар жолдасының тіккен бір өгізіне мұны кей. 100 долларды барып аласыздар, 100 долларды келіп аласыздар айналайын палуандар. Мұны бағанағы айтқан көргені жақсы көш бастайды деген ардақтағайын мұны. Зиялы қауымның көшін бастап жүрген ардақты ел ағасы мұны біздің ел ордамыз Астанадан осы тойға арнайы келіп мұны Рахымжан жолдасына 600 доллар тігіп жатқан Нұркен бауырымызда мұны 600 доллар салым келіп түскен енді соны бөліп атаймыз мұны ардақтағайын. 100 долларды барып алсаңыздар, 100 долларды келіп аласыздар мұны кей мұны. Нұркен бауырымыздың тігіп жатқан салымы мұны. Ардақты ел ағасы көргені жақсы көш бастайды деген ардақтағай мұны. Зиялы қауымның көшін бастап жүрген мұны. Талай игі істер демеушілік жасап жүрген мұны. Небір аттарды алып енді атбегілікпен айналысып жатқан мұны. Нұркен мырзада мұны. Рахымжан бауырымыздың класстас жолдастары жолдасы мұны. Біздің елордамыз Астанадан келіп арнайы осы тойға 600 доллар салым тігіп жатыр мұны.
соны бөліп атап жатқан жағдайымыз бар. $100-ды барып алсаңыздар, $100-ды мінекі келіп аласыздар. Төменгі мәреге айтола атбегі не бір жақсаттарды тәрбиелеп шаптырып жүрген қызыл құмды байлар жандар Султан Мырзаның атыменен Шәуілдірден келген Маңқытай Нұрка палуан тастады мұны ардақтағайын. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мұны айтулы атбегі байлар жандар небір жақсаттарды баптап тәрбиелеп шаптырып жатқан мұны Султан Мырзаның атыменен Маңқытай Нұрка палуан төменгі мәреге тастады мұны. Мұны Нұркен бауырымыз мұны не бір игі істерге осы демеушілік жасап жүрген азамат осы Қызылқұм ауылынан мұны жас балдарға футбол алаңын салып беріп жатыр мұны басқа игі істерге де демеушілік жасап жатыр мұны Нұркен бауырымызға Алланың нұры жаусын мұны рахмет тойда қайтсын мұны салып тігіп жатқан салымдарыңыз мұны Құда қаласа сізде осындай той көріңіз той беріңіз тойдан кенде болмаңыздар мұны. Мұны ардақтағайын бүгінгі күні көкпар беріп жатқан мұны Қуаныштай көгіміздің ұлы Рахымжан бауырымыз мұны әуелі Алладан сұрап, одан кейін көптен бата сұрап, ұл перзент сұрап беріп жатқан бата алу көкпар тойы. Ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын, дендеріне саулық, бастарына амандық, кәсіптеріне береке, мықты байлық тілейміз. Бақыттың базарында Алланың назарында болсын дегеніміз келіп жатыр мен ардақтағайын. Келер жылы осы көпшіліктің батасы қабыл болып, келінің етегіне Алла қошқардай егіз ұлдан берсін дегеніміз келіп жатыр мені. Мені төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мені Нұркен бауырымыздың $100-ына айтулы атбегі небір жақсаттар тәрбиелеп шаптырып жатқан мені байлар жандар Султан Мырзаның атыменен шәуілдірлік Маңқытай Нұрка палуан тастады мұны ардақты ағайын. Барша тойға келген игі жақсылар, ардақты ағайын, қадірменді қонақтар, сіздерге мұны тойхананың атынан көптен көп рахмет айтамыз мұны. Барша салын тіккен азаматтар мінекей, сіздерде осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар мұны. Алланың нұры жаусын, алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мұна тойхананың атынан көптен көп рахмет айтамыз Құдай қаласа мұны. Сіздер де осындай той көріңіздер. $100-ды барып алсаңыздар, $100-ды келіп аласыздар мұны. Айналайын палуандар атбегілермен бөлісіп отырыңыздар мұны. Бүтін $100-ды алып жатасыздар Құдай қаласа. Келесі көкпарда да ат керек сіздерге. Султан жақсылап қараңыз айналайын. Сапеке, мұны көкпар келе жатыр. Қараңыздар шардақтаған. Қандай керемет көрініс. Қазақтың нағыз қас батырлары, жүректі, білекті азаматтар, мұны кешегі Қабанбай батырдың мұны, Алатау батырлардың ұрпақтары мұны ке қараңыздар шардақтаған. Бәрекелді, палуан мықты бол, ақыл палуан бұл. Жарайыз, таста. Еңкей, әлерді бір ат құлап қалды. Еңкей. $100 бар болсаңыздар, $100-ды келіп аласыздар. Мұны Ораз келді, айтулы атбегі фермер Амантайдың атыменен Қыпшақ ақыл палуан Чорни Акула деген атыменен бәрекелді. $100-ды бар боласыздар, $100-ды келіп аласыздар. Қуан палуан, Жандос палуан мен айқасып жатыр. Айдап кет. Шын тұлпарға, шыр шаншалаңда сау жоқ деген мұны. Әмізе ақсақалдың аты менен мұны. Мұсай бауырымыздың баптауында атпенен. Әбберекелді палуан. Абайла. Әбберекелді. Қуан палуан басып кетті мұны ардақтағайын. Қадірменді қонақтар мұны ки. Алғи әмзе ақсақалдың аты менен мұны айтулы атбегі белгілі палуан Мұсай палуанның баптауындағы атпенен мұны кей төменгі мәреге Қуан палуан тастады мұны ардақтағайын. Нұркен бауырымыздың $100 салымына мұны бүгінгі досы тойға жолдасының тойына мұны арнайы елордамыз Астанадан елге атбасын бұрып келіп мұны
салым тігіп жатқанмын Нұркен бауырымыздың салымдары бар. Арғымаққа мінсеңде арттағы елді ұмытпа деген қазақта жақсы қанат сөз бар мінекей. Рахмет Нұркен бауырымызға мені талай игістерге демеушілік жасап, көптің ыстық ықыласына бөленіп жүрген азаматтың бірі, белгілі кәсіпкер, іскер азамат мінекей. Алланың нұры жаусын мұны, төменгі мәреге, қазіргі кереметтей салымға қол жеткеріп жатқан мұны, алғы әмзе ақсақалдың аты менен мұны кей мұны, Мұсай Палуанның баптауындағы атпенен Қуан Палуан тастады мұны ардақта ғайын. Қазір келіп түскені кейін ақырын атаймыз ардақта ғайын, ол да осы Нұркен бауырымыздың салымы ардақта ағайын мұны. 600 доллар салым атаған соны бөліп атап жатырмыз мұны кей. Ey Палуан, мәреге айда, мәреге айда, мәреге айда, Нарбек Палуан бұл, Нарбек Палуан бұл, Нарбек Палуан, берірек жеткер таста, таста, қол көтер, еңке, ақыра, 100 доллар, бар боласыздар, 100 долларды келіп аласыздар, келіп аласыздар мұны, көргені жақсы көш бастайды деген ардақта қайын мұны, зиялы қауымның көшін бастап жүрген мұны. Республикамызға белгілі кәсіпкер, іскер азамат, ардақты ел ағасы Нұркен бауырымыздың 100 долларын барып аласыз, 100 долларын келіп аласыздар мұны. Жомарт Палуанның қақанды олып қалып біз көк барды. Жарайсың ба мұны. Қуан! Жарайсың мұны. Қуан Палуан, әбәрекелді. Мұны Қызылқым ауылы ұғыра, дұғ ол шапалақтар болсын мұны кейіп. Жарайсың, Қызылқым ұра! Әбәрекелді мұны, тұғырлы еліміздің тұмарына айналған, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын ардақта ғайын, қазақ елі мәңгі жасасын. Ұра мұны, айналамыз аман, төңірегіміз түгіл, бауырымыз бүтін болсын ардақта ғайын мұны кей. Мұны ақырының баруы салынды мұны. Нұркен бауырымыз 600 доллар салым атаған мұны, Рахымжан жолдасына соны бөліп атап жатырмыз мұны, ақыра. 100 долларды барып аласыздар, 100 долларды келіп аласыздар айналайын палуандар. Әбәрекелді, мұныке қараңыздар шардақтаған, қандай керемет көрініс, қазақтың нағыз қас батырлары, шыңдалған шымыр денелі, жүректі, білекті азаматтары мінекі, Палуа, мұны шықты ақырғы салым, жаяулар. Ескендір Палуанның тақымында, Қызылғым мұны, Қызылғымның төл тумасы, Алталашқа белгілі, байлар жандар, Әбдіразақ ақсақалдың баласы, Ескендір Палуан, ардақты ел ағасы, аудандық мәслихаттың депутаты, байлар жандар, Тұрсан Мұрзаның аты менен тастады ардақта ғайын. Бөліксің Палуан. Бөліксің Палуан мұны. Дайрабай Мұрзаның аты менен төменгі мәреге ораз келді. Жомарт Палуан тастады мұны. Төменгі мәреге Дайрабай Мұрзаның аты менен ораз келді. Жомарт Палуан тастаған болса, ақырын ардақты ел ағасы, аудандық мәслихаттың депутаты, байлар жандар, Тұрсан Мұрзаның аты менен мінекей, байлар жандар, Ескендір Палуан тастады мұны ардақта ғайын. Құлшығаш Қамбар ақсақалдың аты менен, Нарбек Палуан осының ақырының алдында тастаған мұны. Жоғарғы мәреге Құлшығаш Қамбар ақсақалдың аты менен, Нарбек Палуан тастады. Рахмет Нұркенжан құда қаласа, Алланың нұр жасын құда қаласа, елдің еркесі көп жүре бір, биіктерден көріне бір мұны. Қожеке бір бата беріш бересіз енді. Рахмет құда қаласа, мұны Рахымжан бауырымыздың үйіндегі келінің етегіне Алла қошқардай, қошқардай ұл берсін ардақта ғайын. Баталарыңыз қабыл болсын. Құда қаласа, көк барыш тойшыл қауымдар келіп, ауылымызға келіп, үлкен тойымызды бөліскендеріңізге көптің көп рахмет. Алла тағалам барлық сырыңызды осындай той беруді нәсіп етсін, той қыласын. Рахым мінім, құда қаласа келесі жылы отаныңда үлкен бір қошқардай ұл келіп соны тойлайық. Сөйтіп бұдан да дағып той берейік. Құда қаласа, бата десең міні бата, дарып өтсін қыдыр ата. Бізге берген шайыңыз, пештен босын жайыңыз, бізге бетген ниетіңізге жетіңіз.
нанға нанға ұдай бата, бұдан артық қандай бата деп, аумин Аллаху Акбар. О, иншалла аумин болсын, қожеке, батаңыз қабыл болсын, Құда қаласа келінің етегіне Алла қошқардай, қошқардай ол берсін мені, барша ардақты ағайын, үйлеріңізге аман есен жетуді Алла насып етсін. Келесі тойда жолыққанша аман сау болыңыздар. Қанжар! Қанжар! Қанжарым! Нұр болама!